Gus. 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 Yo, halo. Ah, kaba Jo? Utang mah. Ka bayia utang ko doh. Batanang lah balu dulu, Jo. Baru 2 bulan awak manyalang baru. Rencana kan lah 2 tahun baru awak ganti. Baa janji diak ko? Maminjam diak takah tu capek kecek diak. 2 minggu diak bajanjinyo. Kalau 2 tahun lo kecek diak. Kadang tu maleh maminjam pitih ka diak. Mamintak elok-elok, mambayia nak kamudian. Karih nah jo umpak dek awak mah. Batanang baa lo nyo. Ko takah ko caro jo mintak ko nak kanai ganti-ganti ke doh. Meha den iko. Tu mode ma den mintak lai nyo. Mode ma elok-elok eh. Aden bi mintak kepeang den kamai. Aden lo babegangan. Sia nan bautang kini ko? Oh, iyo ndak bisa umpak ko doh. Kalau takah ko jo mintak ka awak ko, yo. Lah, batinju balakang lah. Katuju jo. Aden lo banyak batinju kini, Gus. Ingek pado patang-patang ko, pas mintak pitih, minjam pitih ka den. Baibo-ibo, lunak gigi pado lidah. Kini ko aden nan bagaraham. Ingek patang-patang ko, Gus. Yo. Bang. Manga Jo? Gus. Ha. Apo kaba, Gus? Nah, ado, manga Jo? Ambiak daun ubi untuak ka sayua, ah. Banyak tabang ubi jo mah. Ndak batang. Apo kaba, Gus? Iko Jo. Jo, mintak tolong ka Jo. Cubo sagan nyabuik Jo. Bang. Sabuik lah. Yo, yo bana lah Jo. Di ndak baa Jo? Nah, dah sabuik lah. Agiah diak abang mah. Iyo, iyo. Agiah diak abang mah. Awak rencana minjam pitih Jo. Sadang kosong bana kini Jo. Ndak ado Jo pitih ko. Mambana Jo, mambana. Ndak ado pitih Jo. Oh, itu dia. Ko dari pagi alun makan yo. Anak di rumah kini alun makan lo leh. Sabananyo pitih Jo lai nyo. Nah. Tapi untuak ka bapinjam ka laki tu ndak ado doh. Wah, namo Jo, mambana, tolong sakali Jo, mambana Jo. Capek lah Jo. Dan beko utang ndak babayia tu ndak katuju doh, Gus. Beko ndak babayia lah beko doh. Yo, pasti awak ganti, tanang lah Jo. Awak ko, jan diremeh, mambana. Tu model maminjam mah, basujuik. Beko mambayia beko lai. Dia nak bagali apo ko, Bang? Iyo, Jo, pacayolah ka diak Jo. Lai pitih ni. Lai pitih. Nah. Cuman raso ka paminjaman tu, barek ati minjaman tu, yo. Picayo Jo lah. Bara ko pinjam ni? Bara tu. Banyak. Yo, bara Jo pinjaman. Pitih Jo tingga bara? 30, ha? 30, ah. Nyo pinjam ka awak tu lah. Tu lah, kau mambali bareh muko gua. Yo, paralu tu jo apo, Bang? 20 lah, ambiak, 20 aja, ambiak. Kalau kau berarti capek, kau gagu den, saya. Lain, aman. Udah lah, 20. Bara lah kau lawak lamo batu, eh? 2 minggu. 2 minggu nanti tu. Tadi kau dari rumah lu, sok kau dah kau? Indak lah, jo. Beko awak antar rumah jo kau. Aman. 20. Jan gali lo ndak? Ndak. Kurang empat ko jo. Alah, 20. Kau bali bagi ko. Mau buli ti nyo. Mau bali minyak lah. Ha. Bara, 30 ah? 30 baa kini ko? 25 ah. Ndak jo, ah, pinjam lu ah. Jan gali lo ndak? Indak lah jo. Lagi, makasih banyak jo. Di, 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 di. Oke, itu jo ah. Yo. Dia kalua aja dulu. Ah, sah. Eh, lai jo pitih tu pangganti utang dah. Amuah kan yang tujuh tadi tu. Hai, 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 hai. Ha. Eh, kama bagus jadi ko ha. Janji je utang jam 1 ah, kini lah jam 2 lo ah. Ayo ya. Maminjam capek eh, mambayia ka lamo aku mode ah. Bajai kecek lo malu urang sudah naik kali ah. Ma kini ko tunggu ko, tadi manunggu li ah. Aku anyo ya. Nyo lo. Banyak tang lo. Tanang lu jo. Ya. Ai, ko aman. Ba tanang aja bagai nunggu gua. Iyo, talambek saketek bajadi nah. Ah, jadi lo buya nunggu siko ah. Utang 20 bajadinyo jo. 20 bara utang? Tapi 20 utang masalah. Yo, utang 20 nyo salamo ko, wah, bungo 5.000. Sara. Baik kini cito. Bungo bagai patang peraturannyo ndak babungo. Ah, kini peraturan beda ni, wah. La ilaha illallah, Jo, Jo. 20 utang babungo-bungo bagai ni. Ambo bayia ndak, wah, capek bayia. Jan berang takah tu, Jo, santai lah, Jo. Capek lah, capek lah, bunuh piti tu, wah. 20 ndak? 5.000 lai. Untuak awak apo, Jo? Satu rendah piang lai. La ilaha illallah. Awak lu makan ni, Jo. Dan intun sanden tu dah, kau makan, makan sanden dah. Ini bayar dulu. Jo, Jo. Ya. Jan pai takah tu, Jo. Lah. La ilaha illallah. Lah, pilih. Jo. Jo. Ah, dia ni preman ni. Oi, Jo. Dah, Jo, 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 dah. Takana patang gua minjam kepiang. Lunak gigi bulu lidah, kini ado dalam jak batinju. Itu baru, Jo. Ado li talawan, Jo, den ko. Tinju kini lah. Adip lah. Lah tinju, wak. Main, main lah. Capek lah. Woi, ngau tu. Hah? Kuah minta utang nang ke, ya. Kau awak bang tu. Minta utang nang ke, kareh ke dia deh. Ado nan jak batinju. Oh, betul, Om, utang. Utang dia kan? Utang. Tan, tunggu dulu, dia minta kepiang ke si Agus gua, ha. Ado cito ro. Ha. Hah? Awak lah batinju utang lunas. Oh, jadi model tu caro, eh? Yo. Kalau batinju utang lunas? Yo. Tapi dah tak? Batinju lah, wak, lunas utang den. Utang, utang lu. Batinju lah, wak, bila lunas utang den. Udah cuma ini gini. Lah. Ah, biar awak di WC teh, ah. Batinju lah, wak, lunas utang den. Ancak lah, lah, begini dah. Ada tu utang lah, batinju aja lah. Iyo, model tu main gini, capek lah. Banyak rugi dia, beko. Capek lah. Cek kata nak terima. Utang den lunas. Kau dah betul bersih, beko. Utang lunas. Main kaya apa kau dah? Capek lah. Utang lunas.